З нагоди нєшкайшого швета вчера вечар по законченю всеночного у Коцурскей грекокатолїцкей церкви виронаучни дзеци зоз наставнїцу Ксению Бесерминї и шестру Михаилу пририхтали пригодну програму зоз котрим привитали Миколая. А до Коцурскей церкви пришол Миколай. И цо вон ту робел? А вон ту дзелєл пакецики дзецом. Шицки дзеци достали? Га, гей, шицки. Миколай у Коцуре подзелєл коло 200 пакецики, а коцурски парох здогаднул на прикмети хтори крашели владику Миколая. Найвецей го паметаю то праве по дарежлївосци, по доброти, од того шицко цо нашлїдзел, так практично ше даровало, давало тим цо були у потреби. Велї єст животни приклади зоз того часу, цо було, як було, кеди було, алє тото му, як гвари, найкрасша ознака, оличенє, доброта, щиросц, щедросц, любезносц и тоти шицки прикмети на котри зме сцели ми нєшка людзе чувствительни. Пригодни програми за Миколая отримани у векшини парохийох, а нєшка вечар Миколай подзелї пакецики и дзецом у нововербаскей парохиї.